Tere! Oleme jõudnud oma kursuse Turvalised infoühiskonnas teise moodulisse. Ja enne kui ma läheks teise mooduli sisu juurde, siis ma tahaksin rääkida kõigepealt esimesest moodulist ja kokkuvõttest. Mul on väga hea meel, et suurem osa teist on kaasa mõelnud, asjad õigeaegselt ära teinud ja ma olen väga-väga tänulik. Aitäh! Kõik, kes iseseisva töö mulle ka õigeaegselt ära panid sinna skuulabisse, siis teie saite ka väikese videoklipi minult, et minut kaks videot, et kuidas teie töö tundus ja mis seal oleks võinud paremini olla, mis oli väga hästi. Kes nüüd hiljem esitavad, teie enam personaalset videoklippi ei saa, aga järgmise mooduliga on see võimalus täiesti jälle olemas. Kõigepealt võib-olla oleks asjakohane meenutada, et mis teemad meil esimeses moodulis siis olid, et ära ei ununeks. Päris esimeses tunnis rääkisime arvutite ja interneti arengust. Mäletate, külas oli robootikaõpetaja Mai ja rääkisime, millised tehnoloogia kuidas on arenenud ja kuidas nende mõju on ka tänapäevale ja mõningaid selliseid põnevaid fakte juurde. Siis läksin ma Telia stuudiosse, kus ma rääkisin Telia asjade interneti juhi Vjatšeslaviga sellest, et kuidas see asjade internet meie ümber on. Ja siin kohas nüüd kodutöid arvesse võttes kordaks uuesti üle. Asjade internet on need seadmed meie ümber, mis kuidagi suhtlevad ikkagi omavahel internetiga. Et päris iga pistik ja iga veekeedu masin kodus ei ole asjade internet. Jah, meil on veekeedu masinaid, mida saab üle interneti sisse lülitada ja sellisel juhul nad on asjad interneti osad. Aga minu 15 aastat vana rööster, mis on küll elektrivõrgus, aga tal on ainult üks nupp üles ja alla, siis tema ei ole kindlasti asjad interneti osa. Et pigem kui te kodutöödes ka, et kõik tõid välja nutiseadmed, on ju telefon, telekas, arvuti, mängukonsool olid kõige levinumad vastused, kes siin asjad internetis kirjutas. Aga tegelikult ma ootasin veidi laiemalt, et mulle meeldib see, et kes pani näiteks küttesüsteem, väga hea näide on ju. Samuti siin huvitav, mille peale ma polnud mõelnud, on see, et jõusaali seadmed täna tihti on samuti asjade interneti osa. Et nad on internetiga ühendatud, neid saab oma Bluetooth seadmetega ühendada, seal saab Netflixi vaadata, on väga mugav ju. Samuti igasugused andurid, videod, iseteeninduskassad, tavalised kassad, pangaterminaalid, need kõik on tegelikult internetis omadega. Ja kui me seal midagi teeme, kas või tõmbame see piiks korraks kaarti läbi, siis meist jääb interneti jälg maha. Me sellest, kuidas meie jäljed internetis on, hakkame tulevastes moodulites veel palju rääkima. Aga lihtsalt kordaks üle, et jah, et asjade internet on siiski need asjad, mis internetiga suhtlevad, et mõni siin üritas kogu laualampi ka panna, et noh, jah, et kui ta ei ole väga nutikas laualamp, siis ta siiski ei ole veel asjad internet. Ja viimane teema oli siis e-riik, et kõik need e-riigi teenused, et millega me kokku puutume, näiteks kes siin tõid välja, et kui juhilube taodelda või digilugu meie kõigi lemmik teenus on ju, rahvastikuregister, siin vahepeal juhtus ka hääletamine, et me oleme sinna kirja pandud valijatena, me saame e-riigis hääletada. Tekkis veidike konflikte, kas see perearsti küsimus nüüd on või ole. Et kas saab perearsti laupäeva öösel. Aga kuna mulle saadeti info, et jah, perearsti infoliin vähemalt veebilehe andmetel on sellel ajal avatud, siis ma arvestasin, et see on õige valik testis. Aga ma tegin kõigil õigeaegselt testi teinutel väikese kohenduse ülespoole, kuna üks punkt oli vaieldav. Aga jah, et kodutöödest nüüd rääkida või nendest iseseisvatest töödest, siis võib-olla ma ei olnud väga selge siin kursus alguses. Iga tunni jaoks on meil 60 minutit. Ma püüan arvestada seda aega, millal te sisse logite, seda aega, millal te testi täidate ja kõike muud. Aga ma eeldan, et te iga nädal panete 60 minutit selle kursuse alla. Ja kui ühe kursuse tunni ülesanne oli teha iseseisev tööd, ja te esitasite mulle kaks lauset, mis ei olnud väga pikad lauset, sest lihtsalt lauset, siis paratamatult see ei ole kuidagi tunnitööks piisav. Ja see kord esimene moodul ma olin ääretult lahke
ja said punktid kõik, kes vähemalt midagigi esitasid, aga noh, need said osalt väga vähe punkte. Ja oli ka väga tublisi, et võib-olla siin kohas saakski, et tagasi te iseseisvale tööle, et kõige parem on näidata, millised tööd olid see, et wow, efekt. Et eks osad said naerda, kuna ma tegin ju enamik neid videosi nii, et ma avasin selle töö siis, kui video käis. Eks te mu näo ilmes ka nägite, mis mu emotsioon teie tööga seoses oli, et minge vaadake need videod ära. Ma nägin päris palju vaeva nende tegemiseks, et ma väga armas oleks, kui te neid ka vaataks. Aga parimat tööd, siis näiteks mulle väga meeldis see, et miks ma üldse norisin selle kallale mustvalge tekst. Me oleme infoühiskonna aine. Me õpime, kuidas infoühiskonnas ellu jääda. Ja üks väga oluline osa infoühiskonnas on see, et me peame suutma enda infot esitada atraktiivsel kujul. Selleks, et tavaliselt kui me infot jagame, me tahame kas kedagi mõjutada, me tahame enda teenust või toodet müüa, me tahame ennast kuidagi promoda. Ja kui me lihtsalt kirjutame lihtlausetega mustvalget teksti, siis tänapäeval me lihtsalt ei jää sellega silma. Ja need tööd, mis ma siia näiteks panin, siis nende töödega ma arvan, et jääb juba paremini silma. Jah, et siin ka, et võib-olla oleks tahtnud natuke rohkem näiteid näha, aga sellest need näited kõik visuaalselt väga nunnult esitatud. Oli ka neid, kes ei tahtnud arvutist teha. Ma ei kirjutanud kuskil, et asi peab arvutist tehtud olema. Inimesed joonistasid super lahedaid pilte ja tegid mulle pildid nendest. Tubli! Ega ei peagi kõike arvutist tegema, selline pilt võib isegi paremini silma jääda. Kui võib-olla mõni asi, mis on arvutis tehtud. Mõnele ei meeldi joonistada ja mõnele ei meeldi arvutis olla, ka tema leidis lahenduse. Ta lihtsalt võttis, lõikas ja kleepis mulle väga laheda sellise asja kokku ja tegi sellest pildi. Super! Mõni pani siin lihtsalt pilte kokku, et erinevaid teenuseid asju. Väga hea, visuaal, näen, tundus loogiline, et kõik on super. See on mu üks lemmikpilte, tõsiselt. Et see kõik, see inimene, noh, ilmselgelt näete, kunstianne on tohutu ja samal ajal süvenemine oli. Jah, siin mõne asja puhul võib küsida, kas on asjad, internet ei ole, aga üldisest kontseptsioonist on inimene aru saanud ja väga vinge pildi mulle saatnud. Et super. Oli ka näiteks Skifin asja lahendatud. Et jah, taaskord, võib-olla mõni asja oleks võinud rohkem olla, aga no kuulge, selline asi ilmselgelt inimene on tööd ja vaeva sisse pannud, mida ma siin norin. Oli ka postri tüüpi asju. Taaskord, asju võib-olla oleks veidi rohkem võinud olla, aga visuaal oli piisavalt atraktiivne, et inimene tuli maksimumpunktidega ilusasti lahkus sellest foorust. Tehti mulle skeeme. Miks mitte? Skeemid on alati head, informatiivsed, hea jälgida. Tehti koomiksi vormis asju. Taaskord, miks mitte? Et loovalt lähenemine on oluline, kuna enamikel teemadel ei ole õigeid ja valesi vastuseid, on lihtsalt see, kui hästi te oskate oma infot edastada. Oli ka täiesti selline, mis tegid skeemi, aga paberil. See mulle väga meeldib, et ma arvan, et inimene, kes selle kokku pani, muidu tegeleb kas mingite jooniste või arhitektuuri või mis iganes 3D-ga ja ta oli oma seda programmi kasutanud põhimõtteliselt e-riigi kaardistamiseks. Väga mõnus, väga vinge lahendus, meeldis. Nii, aga räägime nüüd sellest kurvemast poolest ka. Et kui nüüd läks nirusti, et ei tulnud positiivset hinnet, siis esimene asi, mida ma tahan, on see, et te vaataksite kõik eelmisem mooduli videod ära, teeksite testid ja esitaksite iseseisva töö. Sest ma annan need punktid tagantjärgi, lihtsalt hinne tuleb ühe palli võrra madalam ja ma kindlasti igapäevaselt ei kontrolli. Võib-olla ma nädalas korra teen kontrolli, et kes nüüd on parandanud, et kellel saab asju juurde panna. Kui te seda vooru ka ei täida, et ei suuda mul punktide, testide ja kõige muuga saada ikka positiivset hinnet kokku, siis viimane õlekõrs on personaalne vestlus minuga Zoomis. Aga see tähendab, et te olete kõik videod nii täpselt ära vaadanud, et te suudate ka tsiteerida asja. Ma siiski soovitaksin teil teha need asjad testid ja süvenenult ära. Et ma ei anna punkte välja,
Nii, et ah, ma vist tegin midagi. Et sellel kursusel on mitu erinevat mõõdet. Üks on infoühiskonna mõõde. Ja see mõõde on siis see, et saaksite aru, kuidas infoühiskond toimib. Teine mõõde on teie aja planeerimise ja enesejuhtimise oskus, et te suudate asju planeerida õigel ajal esitada. Ja kolmas on ikkagi see, et te teete ka, et te süvenete. Ma tean, osad tulid siia muuki lootuses või noh, siia kursusele, et ah, virtuaalseid asju, neid on lihtne teha. Sorry, see ei ole see kursus. Okei, aga räägime siis selle mooduli boonuspunkti ülesandes ka. Eelmine kord saite oma boonuspunkti, kes tahtsid väga lihtsalt kätte. Seega mul on teatud aeg krediidis ja sellel korral boonuspunkti ülesanne. Okei, teeme nii, et kõik akadeemikud ja õpetajad panevad nüüd silmad-kõrvad kinni, ei kuula, ei vaata, sest boonuspunkti saab raamatu lugemise eest. Kõlab väga hästi, on ju? Tähendab, jah. Asjalikult. Ainuke konks on siin, et see raamat ei ole nii akadeemiline ja ta ei ole ka õpikirjandus. Jutt käib sellisest raamatust. Jah, ma tean, need, kes mind tunnevad, need juba naeravad täiega. Panen oma õpilased ka Pratchettit lugema. Aga ma lihtsalt arvan, et Terry Pratchett on üks kirjanike, kes suudab võtta ühiskonnas olevad nii-öelda murepunktid ja need jube hästi fantaasiakirjandusest lahti rääkida. Et selle raamatu pealkiri eesti keeles on Tõde. See on mul ingliskeelne raamat. Näete, mul on, võin isegi kekutada veidikene. Näete, mul on Terry Pratchetti autogrammiga raamat. Mulle kingiti see tõsiselt vinge. Aga, ja see raamat räägib ka sellest, kuidas seal kette maailmal ajakirjandust hakati looma. Uskuge mind, teil on äratundmisrõõmu väga palju. Ta toob väga need tavalise ajakirjanduse valupunktid välja. Ja boonuspunkti jaoks ongi, loete raamatu läbi ja siis kirjutate mulle lühidalt 2-3 kohta raamatust, mis haakusid tänase päevaga ja tänase ühiskonnaga teie ümber. Jah, see on kindlasti veidi mahukam ülesanne, aga samast on jumala meelelahutuslik. Ja kes on seda raamatut lugenud, siis teie ei pea seda uuesti lugema hakata, võite teil kohe boonuspunkti ülesande ära kirjutada ja ongi ilusasti punkt kirjas. Vot nii on lood. Jah, aga boonuspunkt ongi boonus, see ei peagi akadeemiline olema. Boonuspunkt võib lõbus ka olla. Keegi pole öelnud, et see peab olema pikk ja kuiv ja viidetega. Nii, ja nüüd jõuamegi selle teemani, mis on meil selle mooduli esimese tunni nii-öelda põhiteema. Ehk siis kommunikatsiooni ajalugu. Võib-olla ma oleksin pidanud ümber vahetama eelmise nädalaga, sest arvutite ajalugu hakkas hiljem kui kommunikatsiooni ajalugu. Samas arvutite ajalugu on teile kindlasti lähemal ja seetõttu otsustasin hakata nii-öelda põnevamate, aktuaalsemate teemadega enne. Ja nüüd jõuame kommunikatsiooni. Mitte, et see ei oleks põnev, see on ka põnev. Püüdke nüüd kaasa mõelda kogu seda teemat, sest tegelikult see, kuidas kogu suhtlus on arenenud läbi ajaloo, ongi meid toonud siia hullumeelsesse punkti, kus me tänasel päeval oleme. Et kui alustame sellest, et kuidas tekkis kõne. Tegelikult me peaks alustama veel varem, et millal tekkis keel. Ja ma ei räägi ei prantsuse, inglise ega eesti keelest, vaid ma räägin sellest keelest siin, teate, mis uus on. Et see arenes välja, hakkas arenema kuskil 500 000 aastat tagasi. Aga paratamatult alguses olid lihtsalt häälitsused ja mingi hetk tekkis kõne. Inimesed said omavahel infot vahetada, aga seda küll ainult sellisel juhul, kui nad olid üksteisele kuulde kaugusel. Kui inimene kaugemal oli, infot vahetada ei saanud. Ja kuni selleni, kuni tekkisid kaljujoonised, oligi kohtumine ainukene viis mingit infot vahetada. Inimesed ei osanud jätta üksteisele sõnumit, et kuule, et siin on kuri tiiger või et siit näed, siit jões saab paadiga üle. Kaljujoonised on nüüd esimene võimalus, kuidas hakkasid suhtlema inimesed, kes ei olnud samal ajal ja samal kohal. Ehk siis tõepoolest nagu noh, ütleme vaadates, et võib-olla näidati, et ma jahil käidi, me ei tea täpselt kuidas.
et kas siis see tähendas, et näiteks sa läksid kuhugi kaljusse, nägid, et seal on pilt, kuidas keegi põtra laseb, järelikult siinkandis on põdrad liikvel või noh, seda tüüpi infovahetus, väga algeline, väga minimaalne, aga ikkagi infovahetus juba inimeste vahel, kes ei kohtunud. Siit edasi jõuame meie piktograafiani. Ehk siis pilt, mis tähistab midagi. Kas tuleb tuttav ette? Pilt, mis tähistab midagi ja tekst, mis koosneb piltidest. Et öeldakse, et ajalugu kordub ja minu meelest piktograafiaga, kui me räägime ajaloo kordumisest, siis tegelikult need emojid, mida me täna kasutame suhtluses väga palju, on väga sarnased sellele piktograafia dünaamikale. Ehk siis need pildid olid väga lihtsasti arusaadavad, nende mõte oli selge, kui sa nägid, ja nad andsid mingit kindlat sõnumit. Et anda veidi keerulisemad sõnumid, pidid eri pilte kombineerima. Ehk siis kõik, mida me teeme täna emojidega, on ju. Nii palju me siis olemegi arenenud 11 000 aastaga, aga okei. Nii, aga kui me räägime veel edasi sarnastest asjadest, siis edasi tuli ideogramm. Et kui eelmisel tahvlil olid nii-öelda näiteks Egiptuse mingid meditsiiniseadmed ja olidki see, et enam-vähem, et näed lõikad või mis iganes, siis ideogramm juba annab kontseptsiooni. Ta ei ole nii-öelda üks asi, vaid ta annab mingit abstraktsemat mõtet edasi. Et kui siin vaadata, et kaks vastastikku noolt on näiteks sõda, katki murtud nool on rahu. See on ju üsna loogiline, intuitiivselt arusaadav. Samal ajal see kaar, noh, selleks sa pead juba teadma, et selle kaarega tähistatakse nii-öelda taevast või ilmaruumi. Noh, need tüdruk, poiss, mees ja mis siin all on, see on ju sama, mis meil siiamaani WC ustel on. Aga samal ajal see hobune, mis minule meenutab rohkem tumbad, noh, seal oli vaja teatavat kontseptsiooni. Kui ennem et see piktograafia oli nagu emojid, siis mõelge korraks, mida võiks ideogramm tänapäevases mõistes, et me kasutame ühte asja, mis on väga sarnane ideogrammile. Tähendab, meie ei kasuta, aga kasutatakse ühiskonnas väga palju ideogramme teataval viisil. Mis need on? Võtke korraks hetke aega, mõelge, kus on ideogrammid, et mingi pilt, millel on sügavam ja tähendus. Logod. Sest tegelikult logodes väga tihti püütakse luua nii-öelda lugu, sümboolikat, mingeid väärtusi, panna kõike sinna logo kujundusse kokku. Seal on oma teadus taga ja ma ütlen, et ma ei ole sellesse nii väga süvenenud, aga noh, seal ongi see, et nii värvid, nii kaared, nii kõik see tegelikult peaks kandma mingit tähendust. Et kõnetama just seda sihtrühma, kellele see logoga toode mõeldud on. Ehk siis taaskord, me ei ole väga kaugele läinud sellest, mis oli 10 000 aastat tagasi. Ja ega nüüd tuleb järgmine asi, kirjutamine. Kirjutamine sai alguse umbes 4000 aastat enne meie ajaarvamist Sumeri kandis. Üldse see Vahemere äärne oli tol ajal väga oluline koht, kus kogu see kultuur hakkas ju arenema. Et ajaloost ka kindlasti õppinud. Ja mis nüüd kirjutamise teebki toredaks, on see, et kirjutades sa saad anda edasi pikki sõnumeid. Ehk siis nüüd oli võimalik näiteks mingil sõjaväepealikul kirjutada kiri, et saada mulle veel, ma ei tea, 2000 sõjameest ja 3 sõjaelevanti või noh, mis iganes. Ja saata see kiri näiteks kuhugi keisrile või kuningale. Sest enne oli nii, et noh, kuidas see keiser kuningas teadis, et see on autentne, aga nüüd, kuna kirjutada oskasid vähesed pitserid ka, võisid võtta ühe täiesti kirjaoskamatu, aga kiirete jalgatega sõjamehe anda talle rulli pihku öelda, et palun, oluline sõnum. Ehk siis me saime infot vahetada kaugematel, me saime vahetada infot mitmete inimestega korraga, näiteks ühe kirja saadan, ma ei tea, Hispaania kanti, teise saadan sinna Egiptuse kanti, ise olen kuskil Roomas, ehk andis palju rohkem võimalusi selliseks diplomaatiaks, suhtluseks, ka sõjapidamiseks, ka intriigideks, noh, ega kommunikatsioon pole ainult hea, kommunikatsioonil on ka väga halbu.
ja siis paratamatult hakkasidki siin juba tekkima nii-öelda esimesed märgid, et kus märke kombineerides anti sõnum. Et kui te olete Egiptuses käinud, siis kindlasti teate, et seal on igal pool need hieroglüüfidega asju ja saate endale kaela ripatsi, et enda nimi hieroglüüfides ja kõike muud on ju ninnu-nännu. Aga tegelikult hieroglüüfid on hästi olulised selle koha pealt, et need on tegelikult tänapäevase tähestiku väljakujunemise juures mängisid rolli. Et kui nüüd vaadata, siis kui alguses olidki nii-öelda hieroglüüfidega pildilised märgid, siis need vaikselt-vaikselt läksid alla ja sealt edasi alguses Kreeka, ütleme, noh, tegelikult Kreeka need tähed ongi rohkem veel lähemas sugulases selle kõige algsete hieroglüüfide piltkirjade kõige muuga. Ja ladin on siis, ütleme, sellest kaugenenud. Taaskord mul on väga kurb, et ma ei leidnud ühtegi ajaloolast ega kedagi, kes oleks minuga teemat rääkima tulnud, kuna ma tunnen, et mul endal jääb valdkonna teadmistest veidi puudu. Aga õnneks teil on Google, keda hakkas asi huvitama, minge guugeldage, infot on internet täis. Okei, nüüd on meil tähed. Me saame teha sõnumeid. Aga mida on veel vaja, et seda sõnumeid oleks mugav saata? Paberit. Selleks, et jah, me võime kirjutada savitahvlitele ja me võime kirjutada koopaseintele ja olgu, kasutati ka papüürost, mis oli siiski üsna kergesti on ju ringi veetav. Aga selline mugav või tänapäevase paberi esimene alge tuli Hiinast, kus hakati seda paberit kanepist valmistama, et see ei olnud kindlasti selline peenike ja painduv, nagu me oleme harjunud tänapäeval. Aga ta siiski muutis mugavamaks kogu selle kirjatehnikaga tegelemise. Muidugi tuleb arvestada, et esimene aastatuhat peale meie ajaarvamist oli kogu kirjatöö käsitsi. Paberit oli, aga paberit tehti käsitsi. Ehk siis väga üksikud inimesed ühiskonnas oskasid kirjutada, aadlikud, vaimulikud olid need põhilised. Ja see tähendab, et see kirjasõna oli selline tõeline luksuskaup, seda said kasutada väga-väga üksikud. Ja kui see niimoodi oleks jäänud, siis me oleksime ikka omadega üsna keskajast tagasi veel kogu oma arenguga, sest ega teaduse areng ja kõik see nõuab seda, et me saame jäädvustada enda mõeldud asju, teised saavad lugeda, täiendada. Ja see tõttu on hästi oluline koht. Oli Saksamaa 1440, kui Johannes Gutenberg mõtles välja trükipressi. Ja kui me oleksime päriselt klassiruumis praegu, siis ma paneksin kohe teile siit selle video käima. See ei ole küll see vanaaegne trükipress, siis ei olnud ju videokaamereid veel. Aga see on nii-öelda järele tehtud trükipress, mis seletab, kuidas kogu see trükkimine käis. Palun vaadake seda videot, sest see on tegelikult jumala geniaalne ja lihtne. Et kui sa ükskord ära vaatad, sa suudad tegelikult minna ja see trükipressi ära ehitada ise. Jah, see võtab nikerdamist ja kõike muud, aga seal ei ole mingi keerulist tehnoloogiat taga. Samal ajal see leiutis, see lihtsate asjade kokkupanek võttis nii palju inimkonnal aega ja see muutis nii palju. Miks ma ütlen, et ta muutis? On see, et kui enne seda ütleme, et eks piiblit on kõige rohkem oli ka enne seda ümber kirjutatud, et istusid mungad kloostris ja kirjutasid, et elu töö oli paar piiblit ümber kirjutada. Aga kuna see töö oli meeletu, siis neid asju ei jõudnud kunagi lihtrahva kätte. Ja sa ei saa õppida lugema ega kirjutama, kui sul pole teksti, trükitud teksti või kirjutatud teksti. Ja nüüd, kus Gutenberg järsku hakkas tegema järjest, et sa võis teha 10 lehte, 100 lehte, 1000 lehte. Jah, see ei olnud kindlasti nii kiire kui tänapäevane trükipress, kuid võrreldes sellega, mis oli eelnev võrdlusmaterjal, oli see väga-väga palju kiirem. Siis nüüd oli võimalik seda, et kirjasõna jõudis inimesteni, kes enne ei olnud nii kõrgele liidis. Ehk ütleme, et tuli madalamale. Ei, ma ei räägi, et sinna nii läheb veel kaua aega, kui nii lihtne talupoeg enamikus oskab kirjutada. Aga ikkagi jõudis, ta jõudis linnainimesteni, ta jõudis selliste, ütleme, kirkamate pliiatseteni ühiskonnas. Jõudis see tekst paremi, see ei pidanud enam hirm rikas, et saada trükitud teksti.
sest seal trükitud teksti oli lihtsam teha. Et kui te lähete nüüd boonusülesande peale ja loete nüüd seda raamatut, mis ma soovitasin, siis sealtes võib-olla, noh, näete, seal on see Gutenbergi motiiv on täiesti olemas raamatus, et sealt see kõik algabki nii-öelda Gutenbergist hakkab selle raamatu lugu. Ei, see nime ei ole mainitud, nagu ma ütlesin, seal on vampiirid ja päkapikud ja rollid, aga lugu on nüüd sama, mida mina räägin siin. Nii, aga okei, nüüd läks mööda kõigest 165 aastat. Jah, ma tean, 165 aastat arvestades tolle aja keskmist vanust ja sündi oli umbes 10 inimpõlve. Aga miks ma ütlen kõigest, on see, et kui enne läks aastatuhandeid enne mingi uue leiutiseni, siis nüüd hakkas see asi palju protsess kiiremini käima. Ja kui enne 20 000 aastat kaljujoonistustes sinna piltkirjani, siis nüüd läks ainult 165 aastat, enne kui ilmus esimene ajaleht. Ja see esimene ajaleht oli samuti Saksamaal, vabandage, siin on trükiviga, sorry, ikka juhtub. Ja selle idee, miks ajaleht oli oluline, oli see, et inimesed said kursis olla toimuvaga. Sest kui me räägime, et ajakirjandus kui neljas võim, siis sealt see algas tegelikult, et ajakirjandus sai kontrollida, mis toimus riigis, mis toimus kohtutes, kirjutada. Ta tõi selle info kodanikele lähemale. Jah, kui seal oli kuningad ja kui seal olid kõik see, siis see ei saanud veel kontrollmehhanismi ainult tugev. Kui ajakirjanik ei kirjutanud piisavalt ilusaid asju, siis on ju. Aga hiljem, kui demokraatlikud ühiskonnad tekkima hakkasid, siis tegelikult see ajakirjandus või ongi see, mis kontrollis, et kui rahvas valib oma valitsejad, siis mida rohkem rahvas teab, mida need valitsejad tegelikult teevad, seda paremaid valikuid peaks nad tegema. Jah, selle liiniga võiks vaielda, ma võiks iseendagagi pikalt vaielda, aga ärme sinna lähme, meil ei ole poliittund, meil on kommunikatsioonitund. Aga ajaleht, inimesed said järjest rohkem. Muidugi, siinkohas ei tasu arvata, et ajaleht ja kõik said osta. Need ajalehed alguses olid väga kallid. Selleks, et paber oli kallis. Ega see trükkiminegi ikkagi veel, no ei olnud nii, et palun mulle 40 000 eksemplari homseks värvitrükis, on ju. Nagu praegu võib rahulikult teha. Ja see oligi pigem, et võib-olla see ajaleht jõudis mõnesse külasse kuu aega peale ilmumist, inimesed kogunesid seda ajakirja. Noh, see oli ka pigem mingi selline asi, mis ühendas inimesi, aga kirjasõna oli levima saanud. Ja nüüd lähme edasi 200 aastat. Et kiri küll, aga inimestel on maitse suus, me saame kirjutada, me saame isegi ajalehte, noh, joonistame või mis iganes, graveerime sinna pildi, saame sellega trükkida. Aga soov suhelda on ju inimestel kogu aeg sees olnud ja järjest rohkem tekkis idee, aga mul on vaja suhelda kellegiga kaugel. Mul on vaja temaga kohe suhelda. Äkki läheb laev põhja, äkki mul on vaja kiiresti midagi tellida. Äkki mõni lähedane inimene suri ära, tuleb matused teha, aga kui kiri läheb paar kuud, siis noh, kahjuks on nii, et kõik ei jõua. Ja Samuel Morse 1837 leiutas sellise asja nagu telegraaf. Ma arvan, et ma pean selgitama siin kohas, mis asi on Telegram, sest ma kahtlustan väga tugevalt, et see termin ei pruugi olla inimestele, kes on nii-öelda peale 90-ndaid sündinud enam nii tuttav olla. Põhimõtteliselt Telegrami süsteem on see, et oletame, et punktis üks on üks postkontor. Punktis, noh, ütleme linnas A või no paneme näiteks siin Tallinnas. Teine postkontor on näiteks Riias. Ja siis mul on võimalik minna siit sinna Tallinna postkontorisse öelda, et näed, ma tahan Riiga saata sellel aadressil sellise nimega inimesele sõnumi a la, et pean juubelit tule külla, mis iganes, 17. november. Nii. Siis ma lähen sinna, ma panen hästi vähe tähemärke, sest telegraafi puhul maksis tähemärk
et kui me praegu kasutame igasuguseid neid lühendeid nagu need SAP ja LOL ja kõike muud, siis tegelikult ka telegraafi ajastul olid lühendid väga moes selleks, et nii said raha kokku hoida. Ja siis ma lähen postkontorisse, annan, maksan ära ja siis nemad põhimõtteliselt klõbistavad oma selle signaalidega ehk morse koodiga selle signaali sinna Riia postkontorisse. Ja seal keegi kuulab, võtab vastu, kirjutab üles, kodeerib uuesti ümber, et ahaa, punkt, punkt, kriips, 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 aga tegelikult oli, et palun tule juubelile, on ju. Ja siis prindib ta selle ilusasti, siis olid need trükimasinad või kirjutati käsitsi ja siis viiakse Riias sellele inimesele postkasti asi ära. Ehk ikkagi lõpuks on postkastiga. Aga see tempo, et inimene ei pea ootama, kuni keegi hobusega sinna Riiga jõuab, on tegelikult ka päris suur. Sest me räägime ikkagi veel ajast, kus autod olid veel kauge tulevik. Ja tegelikult mina olen Telegramme ka saatnud nooruses näiteks, kui mu vanemad õppisid ja töötasid Moskvas ja ma vanaemaga Pärnus olin. Siis me näiteks Telegramiga saatsime, et helistame sellel kellaajal sellel kuupäeval, sest oli vaja kokku leppida, et kuna telefone kodus ei olnud, siis sa pidid ka minema sinna kesksesse postkontorisse seda kauge kõne võtma. Teine pool pidi minema Telegramiga, siis nii-öelda lepiti kokku, millal mõlemad osapooled on telefoni juures. Jah, ma tean, see kõlab nagu utoopia, aga ma ei ole tegelikult, kui te vaatate nüüd nii vana inimene. Ehk siis, kui me praegu räägime, et 100 ja 200 aasta tagant on tehnika uuenenud, siis tegelikult see, kuidas see tehnika nüüd uuenenud on, on palju hirmuäratavam. Ja kohe edasi, mõned aastad hiljem, tuli veel üks väga oluline leiutis kommunikatsiooni seisukohalt. Paberi masstootmine. Ja Charles Fenerty, kanadalane, mõtles välja süsteemi, kuidas puidust teha paberit ja mitte ühe lehe kaupa, vaid massiga. Mis taaskord langetas paberi hinda, langetas trükiste hinda, tegi kirjasõna veel rohkematele kättesaadavamaks. See tähendab, et kõik mõtted sai juba paberile kirja panna, leiutajad said oma ideed kirja panna, teistele saata. Infovahetus suurenes ühiskonnas, kõik oli super. Aga ikka, ei ole ju kunagi rahul. Ja siis tuligi, et 1876 leiutas Alexander Graham Bell koos oma assistendi Thomas Watsoniga telefoni. Kusjuures Belli lugu on ka jumala huvitav, sest tegelikult Bell ja ta isa olid hoopis väga, pühendusid hoopis väga kuulmispuudega ja kurtide inimeste aitamisele. Et nende mõeldud on ka see viipekeele algsed ideed ja kõik muu. Sest Belli ema oli vaegkuulja ja seetõttu oli neil see isiklik ka side selle teemaga. Ja algselt Bell ei tahtnudki niivõrd telefoni leiutada, kui ta tahtis leiutada nii-öelda kuuldeaparaati, mis aitaks tal emal paremini kuulda. Aga nagu tihti leiutistega leiutad ühte, tuleb välja teine. Ja ilmselgelt telefon oli asi, mis tõi uue mastaabi. Nagu ma ütlen, telefon oli ka väga pikalt, oli ta väga luksusese, et kui sa tahtsid tavainimene helistada, saatsid telegrammi enne, et tule telefoni juurde ja kõike muud, aga ta oli olemas. Kui sa veidi pingutasid, oli sul võimalik rääkida reaalajas inimesega, kes oli väga kaugel. Kui te mõtlete, kui palju see muutis inimeste vahelist suhtlust, kuidas kauged kuulujutud oli nüüd võimalik otseallikas kontrollida, kuidas riikide vaheline diplomaatia sai nüüd olla nii, et sa võtad toru, küsid, mis jama te teete, miks te üle piiri tulite, mitte ei saada sõjamehi kaela, vaid saad küsida, et oota, mis jama käib, on ju. Et selline suhtlusviiside areng on aidanud kogu ühiskonna arengule väga palju kaasa. Ja nüüd tuli massikommunikatsioon. Noh, jah, ajaleht on ka ju mingil määral massikommunikatsioon, aga me ikkagi räägime selles mõttes raadiost ja telest. Ja raadio tuli 1920-ndatel. Miks ma pole pannud siia täpset kuupäeva ja kellaaega juurde, või tähendab nime kellaaega, on see, et tegelikult raadiot hakkasid leiutama erinevad inimesed, katsetasid tehnoloogiat, vahetasid märkmeid ja ei saa öelda päris, et üks või teine või mis ajal, sest algul kasutati mingis väikeses grupis. 1920-ndatel hakkasid tekkima raadiosaated, raadiokanalid. Aga raadio kui ise selline juba oligi see,
enam ei leiutanud üks inimene kuskil, vaid need ideed juba levisid. Just tänu sellele, et oli levitatud või oli leiutatud piisavalt palju võimalusi, kuidas inimesed saavad suhelda ja kui sa suhtled, siis need ideed põrkuvad ja need ärkavad ellu ju. Ja nüüd, kui kommunikatsioonis nüüd jõuda sinna, kus me alustasime umbes selle interneti arvutite ajalooga, siis televisioon. Et 1925 edastati esimene signaal ja 1947 esimene ülekanne. Muidugi taaskord, see, mis oli see esialgse telekapilt, siis ütleme, see oli mustvalge ja ta oli, noh, ma ei kujuta ette pikslites, et ta oli väga, väga, väga nõrk, et inimesi tuvastada ja kõike muud. Aga juba see, et sa said näha, et see tuli sinu tuppa pilt kuskilt mujalt, ühiskonna jaoks oli see hämmastav. See oli midagi uud, midagi põnevat. Ja nüüd ma tahaksingi siin kohas teha väikese mõttepausi kõigile. Ja mõelge nüüd arengule, et kui me rääkisime sellest arvutite ja interneti arengust, siis see mahtus tegelikult ju ära alla 200 aasta. Alla 200 aasta sellest hetkest, kui Babbage ja Ada Lovelace tegid selle universaalse arvutusmasina. Selle hetkeni, kus mina istun siin oma kabinetis, filmin väga ilusa resoga hariliku telefoniga, kus juures, mitte mingi uhke kaameraga. Videot, mille ma panen YouTube'i, mida saab vaadata iga õpilane, kas ta asub Eestis või ta on parasjagu reisile läinud või mujal. Võime teha reaalajas videokõnesi. Meie info hulk tuleb juurde, et see areng 200 aastat. Samal ajal kommunikatsiooni areng, selle hetkeni, kui oli teleka pilt algeline, sellest hetkest võibolla, kui sellised esimesed kirjad on, oli aasta tuhandetes. Et ta on väga filosofiline teema, et siin ma ei hakkagi nüüd kuidagi, võibolla, mida ma tahan, et te võtaksite sellest tunnis kaasa, ei ole mitte see, et te suudate kõiki neid leiutajaid, mõnda olulisema ma küsin testis ka, hoiatan. Aga kindlasti mitte kõiki. Et ma tahan, et te võtaksite kaasa selle mõtte, et kuidas iga asi on aidanud ainult suhtlus paremaks viia. Ja nüüd me oleme reaalajas, suhtleme kogu aeg ja kõigiga. Et kas inimene ise on nii palju arenenud tänaseks päevaks, et me suudame seda info hulka hallata. Et see, mis paarsada aastat tagasi oli võibolla üks ajaleht nädalas, võibolla kuus, et see oli see info, uus info, mis mu ellu tuli. Siis tänasel päeval, kus mul ükskõik, mida ma avan, nutitelefonis veerand tunniga, ma saan sellise tohutu info koguse. Et võibolla see on põhjus, miks me ühiskond on närvilis ja me kõike muud. Et me ei suuda oma infot ära allata. Et ja, see on ka kindlasti teema, mis tuleb siin erinevates moodulites ja loengutes veel sisse. Aga vaadake korraks seda tabelit. Et kui kaua on need leiutised, nüüd mis viimase aja leiutised on, et võtnud 50 miljoni inimeseni jõudmise. Et telefonil pool sajandit kulus ennes, kui oli maailmas 50 miljonit inimest, kes kasutas telefoni. Ehk ta läks, see oli kaks põlvkonda. See võttis aega. Samuti elekter. Et see, mis meile tundub praegu täiesti esmatarve, siis tegelikult elektriga kulus samuti pool sajandit enne kui see majapidamistesse jõudis. Televiisoril kulus 22 aastat. Ja mobiiltelefonil kulus 12 aastat. Sest iga eelmine asi, tänu sellele, et meil on raadio, tänu sellele, et on ajalehed, on ju lihtsam juba ka televiisorit on ju maha müüa. Me saame seda infot levitada, et uus on. Nüüd, kus me räägime, et internet, tegelikult seal www ei ole õige. Ma võtsin see pildi internetist, tegelikult internet ja web ei ole päris samad asjad. Aga okei.
YouTube'il võttis 4 aastat, et jõuda 50 miljoni kasutajani. Twitteril võttis 2 aastat. Pokemon Go'l võttis 19 päeva. Praegu on võimalik, et mõni live video saab lihtsalt jooksvalt 50 miljonit vaatajat loetud tundidega kätte. See ühelt poolt tähendab seda, et jah, uued ideed jõuavad tohutult kiiremini, tohutult laialt. Teine on see, et see infokogus lihtsalt ei ole enam hallatav. Okei, kuna ma tahan, et te vaataksite selle Gutenbergi video ära ja teeksite testi ka ära, siis ma ei hakka väga pikalt praegu siin enam filosofeerima. Ma loodan, et neid võimalusi siin kursuse käigus on veel. Aga minu soovitus on see, et püüdke nüüd teadvustada, et kus te infot saate, kui palju te infot tarbite ja kas kogu seda infot on vaja, mis tänapäevase kommunikatsiooni vahendid meile tuppa toovad. Äkki me peaksime tegema selle väikese ajarännu, et lähme aega, kus me võtsime ühe ajalehe ja see oli meie päevane info. Kas üks päev infopaastu nädalas? Kas see on väga paha mõte? Ma isegi arvan, et mina peaks seda tegema. Aga okei. Suur tänu teile tähelepanu eest. Järgmine nädal tuleb juba uus teema. Ärge unustage oma testi. Ärge unustage ka muid ülesandeid vaatamast. Ja palun vaadake üle, et teil eelmise mooduliga oleks kõik korras. On ju? Tšau!